Ngeni pala, manabang kung kalapati kening malapit kekami. At inabas na ku mu pala kening pedestrian lane. At abang lalakad ku keni, atin kung apansinan a kamyas. Ane pang maragul a bunga. At keni, walking distance na ku pala, mga 62 step. Meglakad na ku mu pala e, e na ku megbike para mabilis. Keni pala, miras na ku kening karelang lop. Buti namu, lalu pa ring kakung abangan. Nung ali, aku namu palang abangan da. Keni, dintang ne pala ing karelang first bird. E pa man milulukluk. Dintang ne. Tiksu ya pa rugung minuna kaku. Mamili ya pa palang pasbul ken. Maglawe ya kung sanung mas masanting. At o yan pala ing kayang apili. O ita, menabu ne. Dintang ne rin pala ing second bird. Upang ala yang balak magkulung. Yan pala ing speed na nitang first bird. Meg-speed yang 1,091 kilometer per liters. Ini pala ing update kening metung. E pa pala bisang magkulung. Sayang, pakapus na ya pa mu ketang tricycle alang gulung. O yan, atsu ne pala itang pangatlung ayup. Upang idol na itang pangadwa. E naman bisang baba. At megkulung ne pala itang third bird. At aklak ku ne rin pala. O yan pala, reng inyad da kanung sticker. Bat la kanu ren kareng vlogger. At o yan pala ing sekretu da. Bakit e la agad magkulung deng kalapati. At lawen taya pala itang first bird. Lawen tamu na, nanu nang milyari kaya. At o yan pala, maputi ya pa rin. Itang pilan na ing oras makabilad. At yan pala ing update ketang metung. E pa bisang magkulung, pang madobo ne kanyan. Lawen taya pala ining metung danlop. At abang maglakad ku, menakit kung makapal a lansones. O yan, dagul na. Karakal da pala. At binulus da ne rin pala itang metung ken. Para magkulung ita. Kulung ita. Yan. E bisa kasi magkulung. O yan itang third bird. Kulung ne rin pala. Yan pala ing kasalanan, bakit e la bisang magkulung. Upang marakal-rakal la reng adobo kanini, a. Tapos, yan, ikit ku la rin ing video, masaya la. Safety la kanu. O yan pala ing amu da. Me-slash yang kakabarang gambubung. Buti namu dintang ya. Nung ali, aku me-stress. Pauli na ku pala keni. Kasi minuli na ngan. Buti namu. Papi na ngan ita. Bye-bye.